Roedd e'n ddiwydiannwr mewn oes pan nad oedd y Cymru fod i lwyddo, ac mae ddylanwad ef a'i deulu ar yn diwylliant ni i weld hyd heddi. Yn ogystal â ni, fe yw'r unig berson i fi'n gwybod amdano fe yng Nghymru sydd angen un o 2 gerflun, gwmws yr un peth. Yr un fan hyn a'r un yn Llandina. Oedd Rhodri Davies yn arwr heb os, Cymro Cymraeg o Drefaldwyn, mab I fferm a weddnewidiodd tirlun Cymru. Dwi yn dotio eto fel personoliaeth oherwydd llyfiwr coed, oedd o'n hyd yn oed yn sair coed, llyfiwr coed oedd o, ond mae o'n gafel yn y dechnoleg oedd yn bodoli. Mae o'n deall yn union beth ydy y chwyldro diwydiannol. So mae o'n dechrau trwy adeiladu pont yn Llandinam. Mae o'n symud ymlaen wedyn I adeiladu rheilffyrdd. A wedyn mae o'n cael y job fawr yr un hollol amhosib, sef rheilffordd dros Gors Caron. A'r unig ffordd mae o'n gallu gwneud honno di, mae o'n prynu holl gni y defaid am flwyddyn yn yr ardal a gosod rheini lawr I socian y gors. Dim ond entrepreneur bydde yn gwneud hwnna. Tu ôl I hwn I gyd, roedd o'n llwyr ymwrthodwr, yn ymgyrchydd mawr dros gadw'r sabath, yn arweinydd i'r Methodistiaid Calfinaidd. Ac roedd e'n wleidydd yn aelod seneddol I Sir Aberteifi yn gyntaf fel ryddfrydwr, wedyn fel unol ieithwr. Fe ddatblygodd e byllau glo I fanteisio ar ei reilffyrdd, ac yna fe ddath y gamp fwyaf, sicrhau porthladd yn y Bari I gystadlu gyda monopoli Caerdydd. Roedd y Buttes wedi cymryd drosodd y broses o fynd ar glo i'r porthladd a wedyn mynd â fo allan. Ac roedden nhw yn ddrud, roedden nhw'n ar y deg, roedden nhw'n aneffeithiol. Felly, roedd y dyn yma yn barod I adeiladu I holl system I hun. Blwyddyn cyn I farw, fe dorwyd y tywarchen yma yn y Bari ar ei sefydlu y porthladd newydd yma. Y porthladd mwyaf o ran allforiol glo yn y byd. Yn sgil y gwaith fe ddath y gweithwyr o Sir Aberteifi a Sir Gar, a gyda nhw'r iaith a'r capeli Cymraeg, ac yn y pen draw busnesu Cymraeg, fel siop Dan Evans. Ond oedd y gystadleuaeth gyda'r Buttes perchnogion Castell Caerdydd yn dra bersonol. Fe adeiladodd o adeilad y dociau I gystadlu hefo adeilad Pierhead y Buttes. Roedd o yn ymwybodol bod beth oedd o yn ei adael ar ei ôl yn mynd I fod yna'n hirach na fo. Mae dinasyddiaeth y Bari yn wahanol hollol I ddinasyddiaeth Caerdydd. Mae'r DNA yna sydd oedd yn dod o'r dafisiaid o Llandinam yn dal yn wir.